Урамра хӗлле. Анчах юр вырӑнне ҫумӑр ҫӑвать. Тата ҫуркуннехи пек ӑшӑ. Ҫанталӑк мӗншӗн кун пек палӑрмалла улшӑннӑ тата хӗл таврӑнӗ-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Чӑвашгидрометцентрпа ҫыхӑнтӑмӑр. Талӑкри вӑтам температура иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе танлаштарсан 10-12 градус ӑшӑрах. Ӗнер, нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, термометр виҫи 2 градус ытла хӑпарса ҫак тапхӑрти сывлӑш температурин чи ҫӳллӗ паллине кӑтартнӑ. Юлашки хут кун пекки 50 ҫул каялла пулнӑ, ун чухне пӗр градус ӑшӑ пулнӑ. Ҫакӑн пек ӑшӑ ҫанталӑк Ҫурҫӗр Атлантикӑри циклон пирӗн патран иртнипе ҫитнӗ. Вӑл шӑматкун кунччен тӑсӑлать. Вырӑн-вырӑнпа республикӑра йӗпе юр ҫукалать. Ҫил кӑнтӑр-хӗвеланӑҫӗнчен секундра 8-13 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле пӗрре ултӑ градус сивӗ, кӑнтӑрла 3 градус сивӗрен пуҫласа 2 градус ӑшӑ таран пулать. Канмалли кунсенче 9 градус таран сивӗтет.